Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawr Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, kakhof-eu garkawv mae. Miqyaer aqdui-anr kakhof-eu garkawv maqjir-aq siq. Iqnan khawf par maeq tawq ma de. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Kakhof-eu jeq aqjox-aer ghae ta. Aqjeq-anr kakhof-eu ta. Aqdui-euq khoertav Miqyaer nuima paer-eu jeq javluf-eu mae. Nuima paer-eu jeq jav nar, yawmuiq jeq mae laq? Yawmuiq jeq maqngeur-ar. Yarkhaq dar-eu jeq khawf pyeuflar nya. Tiq ghaq tirghaq saef-eu jeq khawf pyeuflar nya mae. Teugar durni, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer aqdui-anr nuima paer-awr, shir-eu mirkhanq-anr bi anr-eu gharduq yarkhaq darcaev ghaq taq-euq mae. Aqdui-anr cawba-eu ghaq maqjawr nar, tiq ghaq-iq buq-ir nya-eu garma maqdanr-a. Teubaqda nae aqdui Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dartaq-euq gar-anr bibuq-ir-awr, Miqyaer nuipaer lavsuf-awr, aqdui Miqyaer-anr tsaqler dzoerler nyani gharduq, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur ghaq aqdui gharduq Miqyaer-euq nuipaer khawr-eu yaqkhaer yaqtaq-eu jeq khawr-eu yarkhaq maeqdzaq Yeqsur nae daqsur-awr lavbyov naeqle-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu-aq, Yeqsur Kali baqdanae pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, khar ghoe khar jan-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu iqbax-anr pyaeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq aqjeq-anr nae kakhof-eu ta laer aernar, tiqjeq-aq, iqbax-anr nae kakhof-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, zanrdawq khofdawq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu yanr-anr nae kakhof-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yaqkhav geufluf-eu gar-anr nae kakhof-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, jaqmyawf maershuir shuir-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, yawcawv jeq-anr nae kakhof-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, shir-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. 10 jeq tiqjeq-aq, siqbuir lanma-anr maqbi ir ni kakhof-eu mae. 11 jeq tiqjeq-aq, muir-eu deuq-euq aqlaf-anr nae kakhof dov-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq? Kakhof-eu laer aer-eu jeq, aqjeq jeq-anr nae kakhof-eu nya. Kakhof-eu jeq heudeuq dawqtawvluf maqnar khaq-eu jeq lafkhoer nae pyeuflar-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf-anr lavbuq lavshawr-eu, lavtsaq lavcanr-eu gharduq, Yeqsur aqdui gharduq daq ga-eu jeq-anr khawf daq-awr, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr khawf daq-awr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr khawf daq-awr, aqyawf-euq ghawrmawr yasiq gar keuvni daqdan naeqlaf-awr, lawrdan naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae-euq jeq aqjeq-a, aqjeq-anr nae kakhof naeqlaf ta. Tiq, iqbax-anr nae kakhof naeqlaf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 138, 138 lafkhoer aer-eu, aqyawf aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq-anr iqbax dawqtawvluf-eu lafkhoer nae kakhof naeq taef-a laer aer-eu mae. Irsaqleqlav laer aer-eu, tserdov taq-euq tsawrhaq laer aer-eu mae. Teumirnae, iqnan Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf Irsaqleqlav tsawrhaq mae. Tserdov taq-euq tsawrhaq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Tirtuv yawhuiq 2 yawnyir 14, yawhuiq 2 yawnyir 14-anr hawsher. Aqyawf aqdui-anr maqmuiq maqjaq-eu jeq dawqtawvluf-eu lafkhoer kakhof-awr, aqyawf-anr taef-aer taf-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq khawr-eu yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-anr bifnaeq laf-eu mae. Kakhof-eu jeq nyiq jeq tiqjeq, aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Zanrdawq khofdawq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 13, yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aqdui gharduq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr daq-awr, zanrdawq khofdawq nae aqdui khoertav bi keuvle-euq yaqkhaer yaq-eu jeq lafkhoer aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lafyaq khoertav kharbi tafsaef-eu tsawrhaq, Miqyaer nae yaqkhaer yaqnaeq-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Kakhof-eu jeq smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq mirnae kakhof-eu ta. Yanrdawq khofdawq-euq zaqkhav geufluf-eu gar nae kakhof-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 5, yawhuiq 4 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar nyani, Yeqsur Kali aqdui zanrdawq khofdawq-euq uqmov daefluf-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu laer aqyawf daefle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhuba Miqyaer nae Morseq-anr bif-eu zanrdawq khofdawq khoer-aq, aqdui kakhof-eu ghaq-anr bisiq nyani bi ghoeni-euq garma maeq-eu ghaq lof-aer dur-eu taefmae. Aqdaq Erbav nae iqbax mr-euq mirnae, mirtsaq khoertav iqbax javluf mae. Teumirnae, iqbax pidzae nya-eu ghaq oe mae. Yanryanr-aer iqbax maqmr ni dawqtawq laer maeq-eu ghaq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq oeq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu yanr-anr nae yabuq-ir ni kakhof-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 18, yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer-eu, aqyawf aqdui-anr kakhof laf-eu-aq, aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu yanr-anr yabuq-ir ni kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu-aq, pyurshuir saer-anr ghoe-awr pyurshuir saer nae kakhof naeqlaf-eu maqngeur-a. Yeqsur aqyawf-euq siq nae kakhof naeqlaf-eu mae. Yeqsur-euq siq-aq, arpoeq khavdui dui-eu mae. Arhubaq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu marbyawf marnar maqbaw-eu shawrjaev ni ghae-eu yawryaq-euq siq nae lawrnaeq-eu mae. Aerkhawf, yawryaq-euq siq khoer-aq, iqbax-anr maqtsiqshawr nya-a. Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr khawdzeur nyani taef-aer iqbax-anr daeqkaq-euq taefmae. Yeqsur-euq siq-aq, yawryaq-euq siq navmaqtser par shawrjaev-awr, muiqdui shawr duidui-eu mae. Yawjawf yawlaf tiqpawf-iq maqanr-a. Yeqsur-euq siq-aq, yawryaq-euq siq-anr maqdur-a. Iqbax-anr daeqkaq-eu jeq maqjav. Tiqpov taef-aer baqcoq ni shawrjaev ni burcoev ni tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-euq siq-aq, arpoeq khavdui dui-eu mae. Kakhof-eu jeq ngaq jeq tiqjeq, aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Zaqkhav geufluf-eu gar nae kakhof naeqlaf-eu mae. Arhuba Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geufgeuf-aer saqluf gar kakhof naeq-eu mae. Heu-aq, shiqshaq jir paw khawf zaqkhav geuf-eu gar kakhof naeq-eu mae. Shiqshaq jir paw taef-aer maqngeur, saflar paw khawf naeq-eu zaqkhav, iqbax-euq zaqkhav geuf-eu jeq-anr nae khawf kakhof-eu mae. Khoerlof-aer durni, iqnan aqduimaf-anr khawf naeq-eu zaqkhav geufluf-eu lafkhoer nae, iqbax-euq zaqkhav geufluf-eu lafkhoer nae, saflar yashir-eu jeq lafkhoer nae, siqbuir lanma-anr maqya ir ni, yarkhaq darcaev taq-eu jeq lafkhoer nae kadov khofnaeq laf-eu mae. Aqdui-anr muir-eu, aqdui-anr byae-eu, aqdui-anr lavcawv luf-eu, naef-eu aqlaf lafkhoer nae kakhof naeqlaf-eu mae. Kakhof-eu jeq kof jeq tiqjeq aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Guv-eu gav-eu jeq lafkhoer shaq-eu deuq-anr aqyawf kakhof-eu mae. Guv-eu laer aer-eu aqjeq-anr yaguv gar aer ta. Aqsurghaq aqjeq janlar gar yaguv ta. Naef Saqdaq arlaqjaqshir lof-aer kawfsaef jaqlar-eu laer sanrluf jawqluf gar yaguv yayanr mae. Teumirnae Miqyaer-or, guvguv-aer yanryanr-aer shaq-eu gar kakhof laf-awq laer yashar mae. Kakhof-eu jeq siqjeq tiqjeq aqjeq-anr nae kakhof ta. Aqcawq khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq lafkhoer nae khawf, nawq-anr ngaq-anr kakhof-eu mae. Sawrlavmoq-euq cardawq lafkhoer aer-eu, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-awr yaeqbawq-aer bijanr-euq lafkhoer nae aqyawf aqyawfmaf-anr kakhof-eu mae. Aqyawf aqyawfmaf-euq saflar-anr taqhuiq-eu mae laer car-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq yaeq jeq tiqjeq aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Yawcawv jeq-anr nae kakhof-eu mae. Cawv-ir taq-euq tsawrhaq saflar, shir taq-euq tsawrhaq saflar daeflarni kakhof-awr bidaeflar-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 4, 103 yawnyir 4 lafkhoer sanqpaq Daqbir nae aer-eu dawq-anr narhaq sher. Aqyawf ngaq-anr shir-eu mirkhanq-anr maqya keuvni hawpir-awr ghoer-eu gaq-eu guiqlanq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq biflaf-euq mae. Ngar yaqguq lof-aer pyeuf-awr, khaqdzer lof-aer ghaqkhavni, aqyawf ngaq-anr tiqyir yawmuiq jeq tiqbyan ni biflaf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir aer-eu lof-aer, Miqyaer-aq, aqdui-anr khawf shir-eu mirkhanq-anr maqbi ga anr ghaeni, yawqnan navluf hawluf pyavluf-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Kakhof-eu jeq ghoeq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-anr nae kakhof-eu ta laer aernar, shir-eu jeq-anr nae kakhof-eu mae. Maef ngae shuf ngae, aqyawf aqdui-anr bidaef dzeur-awr, guirdeuv ngae aqyawf aqdui-anr hawpir-eu mae. Guirdeuv laer aer-eu-aq, saflar paw jan-eu jeq-anr lavcawv lar-eu muir-eu naef yawhaiq deuq-anr jan-eu jeq nae lavcoeq-awr yaghaq ler-eu mae. Heujeq-aq, guirdeuv-eu tiqjeq mae. Aqcawq jadoer-eu jeq lafkhoer Miqyaer nawq-anr kakhof-awr luq-ir ser-ir-eu jeq keuvle ngae, aqyawf nawq-anr hawpir-eu mae. Kakhof-eu jeq 10 jeq tiqjeq, aqjeq-anr nae kakhof-eu ta laer aernar, siqbuir lanma-anr maqbi ir ni kadov khofnaeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 49 yawnyir 15, 49 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Miqyaer ngaq-anr kakhof le-awr, shir-eu jeq-euq baoq lafkhoer ngaq-anr bi janr-ir laf taef-a laer aer-eu mae. Heu-aq, kawrlav-euq aqli deuq-euq cardawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq smrmuiq muiqlar-awr, pyurshuir myawqganq myaqlar gar aqdui yamawr ngae, nuima taqcawv-awr, taqsaer lar-ir. Aqyawf shir ngae tiqjeq-iq maqyur ghae nya-a. Lmqbymr lafkhoer aqyawf naeq-aer maqkhaer anr ghae nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq heuzir lafkhoer nuikhanr shirduq byan-awr, daefbym nya-eu mirnae, aqcawq jaceuq naeq-awr khanqsaer ya-eu khawf, tiqkhaeq taef-aer yamawr-awr byov-ir luf-eu ircuf shaqkhoeq loni taef mae. Yawshaef-eu mirkhanq-anr tiqjawr-iq maqya mawrni shirbyov dzeur-euq deuq jawrgar ya ir byov ghae-eu mae. Tsawrhaqzaq huiq-eu manr-eu jeq-aq, shirgar maqkakhof nya-aer, bawrtsanq jeqzaq lof-aer yashir byov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq 11 jeq tiqjeq aqjeq-anr nae kakhof-eu ta. Muir-eu deuq-euq aqlaf-anr nae kakhof-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 107 yawnyir 2, 107 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, aqyawf nae kakhof naeq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-or, Sanqpaq Miqyaer-anr tiqpov sar-ir tiqpov jaceuq-awr, muir-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer aqyawf nawmaf-anr kakhof-awr, nawmaf-anr aqcawq-euq mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-euq mae. Nanrma dovkhaeq gakhaeq lafov laftav jawr-eu aqcawq-euq mirkhanq doeni jawr byav taq-euq nawmaf-anr aqyawf sheuqkhof dovnaeq laf-euq mae. Muir-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer aqyawf aqdui-anr pyaeqnaeq laf luf-eu mae. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf-anr aqyawf bidzaq bidawr-eu mae. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq-aq, aqjir jeq-anr nae kakhof-eu ta. Uqshoe aer dzeur laf-euq 11 jeq khoerdeuq noeqtaq ma laq. Kakhof-eu jeq bi yani Miqyaer aqmyanluf laeqhmq taq-awr, tserdov taq-awr, kakhof-eu jeq bi yani Miqyaer aqmyan nae laeqhmq taq-awr, tserdov taq-awr kakhof-eu nga laer aernar, tiqjeq-iq maqbae minav-aer nae aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer pyeuflarni tserdov taq-euq mae. Iqnan Yeqsur-anr jan-awr nae kakhof-eu jeq ya-awr jawrluf-eu Kalizaq deuq khawf, arhu banae Miqyaer nae noeqcaev taq-awr tserdov taq-euq mirnae yapyeuf lar-eu jeq pyeuf mae. 2 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawnyir 13, yawhuiq 2 yawnyir 13-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae aqdui-anr bimuiq bishawr lar-awr, aqdui yawtsaq yawdawr jeq-anr jan-eu baqdanae, kakhof-eu jeq biya-eu gharduq, mq khawr-eu mir maqbae minav-aer nae, Miqyaer nae aqdui jan-eu tsawrhaq deuq-anr tserdov ghaq taq-eu mae. Teumirnae, iqnan aqdui Kalizaq pyeuflar-eu heu-aq, iqnan khawr-eu mirnan nae noeqcaev-awr pyeuflar nya-eu maqngeur-a. Tserdov ghaq dzeur-euq baqdanae aryamq tsaqlar ngae yapyeuf lar-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq, aqyawfmaf nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr, Miqyaer aqdui-anr kur-euq mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer-anr aqduimaf yanya ni, Miqyaer nae aqdui-anr kur-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, iqnan aqdui jan yif-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr lafkhoer zifdan ni nyaeftaeq taq-awr tuvtaeq taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq tsawrjeuq deuq Pawrluv maeq-eu dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, laqkhaq caer-awr Miqyaer-euq dawqkawq-anr jaceuq-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yanya ni tserdov taq-euq tsawrhaq deuq jan-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurdov taq-euq aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq dovlarni Miqyaer mrluf-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo-aq, maernmr ghawqmyani-euq lafkhoer aqyuif yuifshaq ghaq lof-aer pyeuflar-awr, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq zaqyo Yeqsur-anr durlarni Miqyaer nae sheuqceuv dov taq-euq mae. Miqyaer nae sheuqceuv dov taq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf kur-eu mae. Aqyawf nae kur-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr tsaqler canrler nyani aqyawf jan-euq mae. Aqyawf-anr tsaqler canrler ghaq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf yawshaef khanqsaer bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqsurghaq Yeqsur-anr janlar nga laer siqnya mae. Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurtaq-euq tsawrhaq aqyawf-anr gaq-eu deuq gharduq yawmuiq jeq dovlarni aqyawf yawqjeq navluf mrluf mae. Mqmir maqbae minav-aer nae tserdov taq-euq mae. Miqyaer-euq maeqshi aqdui muiq-awr shawr-awr iqbax taqhar maqya ni, mirtsaq tanqkhawr heu maqbae minav-aer nae aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu laer Miqyaer nae noeqcaev taq-euq mae. Khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq Miqyaer aqyawf laqkhaq caer-awr noeqtmq taq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na nae tiqjeqpaq mr-euq mirnae Miqyaer noeqtmq-eu maqngeur-a. Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer Miqyaer aqyawf mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Shiqbuq lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan shiqbuq lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le.